Ok. Ahora resulta. ¿Te gustaría que la perrita tuviera más experiencia en el cuchiplancheo? O sea, hace que hiciera más truquillos, ¿no? Habla. Sí. ¿Verdad? Ok. Y ahora, esta es una de las preguntas que ella tenía más duda de todas. Y lo vamos a hacer de la siguiente manera. Te voy a hacer la pregunta y tú la vas a contestar. Pero, por respeto a ella, porque yo sé que esta era la pregunta más importante para ella, no vamos a decir ahorita cuál es la respuesta, si decir la verdad o mentira. ¿Has vuelto a tener contacto con tu exnovia desde que terminaste su relación y empezaste con la perrita? ¿No? Ok. Voy a pedir que me traigan el expediente, por favor. Ay, chatito. Y entrégaselo a la perrita. No quiero que lo abras ahorita. Te voy a decir lo último que tengo que mencionarte. Tú llegaste aquí decidida a casarte con el perrito. Ya viste todo lo que él ha hecho y todo lo que ha intentado porque ustedes ganen esta boda. Pero al final la decisión es tuya. Tú tienes ahí la respuesta que es la que más te preocupa. Voy a dejar que tú la leas, que tú lo pienses y te preguntes realmente, ¿quieres casarte con él? Así que te voy a pedir que te vayas para allá atrás, leas la respuesta y decidas qué es lo que quieres hacer. Y ahora, en lo que cambiamos al perrito... Relájate, hijo, te me vas a desmayar. Está pálido y eso que está difícil. Vamos ahora a pedirle, por favor, que venga el changuito. Vamos a poner al changuito aquí en la silla de las torturas. Digo, el detector de mentiras. Pásele, por favor, y en lo que ustedes cambian aquí rápidamente a los chicos, déjenme contarles todas las cosas que podrían llevarse esa parejita que el día de hoy caminara rumbo al altar. Se llevarían el ajuar de la novia, el bodorrio con banquete completo y mi libro con tips para cuchiplanchar. Y la posibilidad de participar en otro programa de nosotros, desde luego. Y si ganan ahí, les damos todo el ajuar para su casa, que la lavadora, que el ocho morocho. Y ahora sí, ¿ya estamos listos? Ya estamos listos, pequeño changuito. Ok. El changuito ya le fue infiel a la changuita una vez y lo cacharon porque le cacharon unos mensajes de texto. O sea que aparte de ser infiel es medio menso. Hay que reconocer. Pero obviamente muchas de ese tipo de preguntas pues vienen aquí, porque recordemos que ella escogió las preguntas. ¿Te molesta que tu pareja gane más que tú? ¿No? Ok. A ver, queridito, ¿le has sido infiel a tu mujer en más ocasiones de las que ella ya sabe? O sea, te cachó en una, pero a lo mejor le fuiste infiel otras veces más. No. Ok, vamos a ver. Ok, es infiel pero no recayente. Bueno. No recae y recae, me parece muy Bueno, bien. mínimo. Ok. ¿Tú crees que tu mujer te ha sido infiel por despecho? Porque, sí, me fuiste infiel, pues ahora nos quedamos a mano, papacito. No.
hija, porque te tiene muy segura. Sí, Debería de haber claro, dudado por lo no menos. sabe. Híjole, esta la que escogió tu mujer. ¿Consideras que la mujer con la que le engañaste es mejor en la cama que la changuita? No. Por la cara te darás una idea que decía mentira en letras rojas grandes, Ah, sí. mendigo. O sea, Gigantes y todavía se le va a quedar más. Así, clavado. sí. Si de por sí no te habían Obviamente. perdonado, querido. Si pudieras regresar el tiempo, ¿le volverías a ser infiel a la changuita con la misma mujer con la que ya escuchamos que te gustó tanto el cuchiplancheo? No. Ok, al menos estás limpiando la honra, hijo. por lo menos. ¿Qué onda? Esto ya a nivel nacional ya dijimos que pues el Tamagotchi, ¿no? Pero ella quiere saber si tú estarías dispuesto a aumentar el tamaño del Tamagotchi, pues para que la changuita estuviera un poco más contentita. Lo que es lo mismo, ¿te molesta el tamaño? ¿Te gustaría un aumento? A ver. No. Bueno, siempre hay aparatitos, hijo, no te apures, no te apures. ¡Ay! Si te hablara esa vieja con la que la cuerneaste, ¿se lo contarías a la changuita? Sí. ¡Mendigo! Obvio, no. Con permiso. No, te vayas. Con permiso. ¿Crees que tu mujer ha abusado de su venganza, ya que la cuerneaste, poniéndote a planchar, barrer y lavar? ¿Crees que ella abusó o te lo merecías? Sí. ¿Sí abusó? Sí. O sea que muy dentro de ti crees que de veras mereces más castigo, hijo. Ok. ¿Te da pena en público el comportamiento de tu mujer? O sea, ¿crees que se comporta muy alocada o algo que realmente no te gusta? No. ¿No te apena? No. Vamos a ver. ¿Verdad? Ok, ya vamos mejorando. ¿Será suficiente para olvidar todo lo que dijimos? Uy. Y eso que estás no es la dura, hijo. Bueno. ¿Te gustaría que tu mujer hablara menos durante el cuchiplancheo? No. Ok. La última pregunta me la vas a contestar, pero no vamos a revelar si es verdad o mentira. ¿Tuviste un hijo a raíz de tu infidelidad?